Phai kaham Khupo 24 digital media news channel nai tongnai takhum khorang no nrao joto no sipai ou, takhum khorang TTAADC ni area wo maximum chini Kongbara tongmo, chini Tiprasa tongmo zaga wo bsa jora backward ong ye tong. Abo dei khe nma zaga rao wo chini Khupo 24 ni team Mitrojoi Kanchanpur ni ong ye reporter bung thanng ye souh ha, report lanai Tembirai Reang, Kanchanpur Mitrojoi ni. Bung thanng ye souh ha Mitrojoi Phalgunjoi para hing yagnaima zaga wo. Para ni khaukchoi khaukpei hing khe tre tre khaukchoimo rao no bung thanng ye ground report la ha. Hing khe aro ni para ni brouh rao kma kma sa question song paimo ni, kau song paimo ni yakgu wo kma kma sa khaukchoi khaukpei ongmo. Taoh wo jora wo toi tanki tang ri yag pho toi kroi. School tong pho school wo brouh thanng ye snung ya, msu thanng ye snung ye tong ou, msu se school nouh ong ye thanng ha. Abo dei khe nma rao tre tre exclusive footage nrao bo video ni dei naimai nai, nrao nai nai di Khupo 24 digital media news channel ni exclusive footage. Bureau report, Khupo 24. Poila wo Khupo 24 digital media nai tongnai joto no phai kaham, himba taoh wo ang phai ye souhphai ha bo para khe Patlangrai para, Kanchanpur sub division area se klai ou bo khe. Mang ba ye ma phai mi hing khe bo toi tanki nang nai ye nai, bo toi tanki bahut bosor kal balo ha, tini lasing ye toi phai ya khe ong tong ba ye ro brouh khe betha khe toi ma nung ya khe toisa toi yo, toisa wo se aikhe phroi, aikhe phroi khe toi khau ye se dini line ba tai toi khaupai tongma ang nuhbi phaima panda wo. Ang nrao abo video pho no phnuh nai, nrao raisa phun che paithai ang porti nang no nai nai hing ma kabo phi ou. Phai di sahka wo ang cameraman sahka phai di, ang sahka pa video phnuh nai. Nang nai ye nuh khna bo khe current se, current le already se ro current tong tong ou, taoh pho pung se tong ou, current pung tong ou. Khe current tong tong khe ba boro toi ba mai nai se kau. Mang ba ye mai ya ong mi. Ma current ba ye boro toi ri ya khe ong ye tong mi. Bsa mane being khe sao nosto ong pai tha ye, nosto ong thanngmo no bo machine bo tha tara nosto ong tha nang no berai phnuh nai tini jora. Nai di hing ha bo khna khna takhu rao current pung se tong ou. Current to already on se ong tong rao, current phai khaoh se dala se. Khe current phai tong khe toi se mai nai dorkar. Acha, bo taoh wo chung phai ye nuh phai ha, bo toi mainouh wo tini toi phai ya ong tongmo khe tini ni problem boro bsa jora aborjona mane kachra ong ye tong khe toi pho no kroi, khe berai nai ha toi pho no kroi ba ye, bo bini kau no tui ye nung le kma no sani chung sa sai khnari ga di. Bikhe bikhe ba ye bo toi phai ya ong tong mi kma ni problem ong ye tong mi nung to ro para ni brouh ba, ro Patlangrai ni brouh khna nung khe. He abo ba ye bikhe ba ye toi phai ya ong phi mi ma jono bikhe mane current hamya de na, toi supply hamya de na, pipe hamya de na, sa rao nai chaya de. Kma no tui ye current, mane toi mai ya ong tong nrang. Bo khe bo problem ongmo khe, nokha bo sini thang ka tha toi le sa rao phai ya bo wo hing khe abo, obo pepru wo toi ni abo harpeh hah tha ska de. Hing khe, jusung bai salai phai khe abo pepru ni ha le abo le khuiphai ha, toi le no phai ha. Hing khe abo tre tinta zaga abo pepru phlaumo tong ou. Aboro wo toi sa rao nai mi, abo dei pehkhouhsa pehkhouhsa phai mi. Miya khe yo khe toposong phai ye. Abo wireless khini hing phaimo no current kroi ong thanng ha. Abo toi pehkhouhsa thanngmo, pepru khau ye thanngmo, abo no welding khini hing phai mi de brang? Abo no welding ri ni phai phai khe, current kroi ong thanng khe, miya wo khe rekhlai thanng ha. Hing khe tini khe kupor sung saphi nai phi mi. Taoh khe o jang cycle wo thanng nai ong tong mi, thanngsa slái ya khou. Are hing ye taoh pho se khe sa wo na. Acha, main toi luhsamo khe bo bai bsa so chal tong? Mo mel ha, ek mel zaga tei ong nai bo le. Bo toi khe mtui ni luhsa la mklái? O bo Masmara toi pra noi khe ong nai mani jang pra ha, jang pra ha luhsa la wo na khe. Abo dui tinta jora abo no lai ya khe toi khe mai khe toi le ro no kale kathai nai ha. Acha, current le khe je sudu taoh wo ro mang de na, jang pho de direct current join khemo tong de na, ro chini de luhsa nai de na, ro tong de klái? Tong ou, aro join khemo tong ou aro bo. Aro join khemo. Join khemo tong ou. Hing khe taoh wo khe kma jama problem ong ye tong bo, e toi phai ya ong tong mi? Abo khe o bo tinta abo klama, abo no spungmai ya ni karon wo phai ya ong tong mi. Abo plama khe taoh samo, pipe khau tham de na, ma jama sob khau tham klái, abo khe toi luhsamo pipe khau de? Abo ma tamo, abo jora ma tang khe ma na khe, wachar khe ma na khe bo, abo khe brek naima, abo jora bai jora, bo khe spung thunglaimo brek naima, abo dei baihkhouhsa mi. Saksuh so ka la abo nosto ong tong mi? Kaphi ha sapta ksung ni tei kaha. Sapta ksung ni kaha. Abo ang thanng thanng ye, SDO bai thanng salai ha. Hing khe ang kamla pathai gra no, ang Tapos no phone khe gra no hing khe, SDO sir khe bung phone khe ha. O miya khe phuh khe bung phai ha na. Khe phai khe abo khe current kroi, wireless khe no mai ya. Hing khe tini yo khe o saika ro thanng nai khloh thanng ba. Agin thanng mi. Acha, hing khe bo taoh pha chung phai ye nuh phai ha, jang phai de abo. Taoh chung phai ye nuh phai ha, boro ni pipe joto yo, mane bo mthoro ma pai thanngmo. Ma pai thanngmo bo le bsa balo ha no, bo ni kautui le keha suh de samo rao de tong. Ehe, abo le kroi. Ale bo le purbe wo ale bri khe msuhmo le nuh ya le. Bo purbe bo banai phai pho na. Ale taoh se nuh tong ou. Bo le. Taoh se nuh tong ou. Khe bo pho gari athai di khe ma tong ou. Abo pho gari athai ma tong. Camera man aja tora phnuh khlai ra di. Abo phnuh, aja bo phnuh di. Aja kho pho phnuh di. Hing khe boro pho akhe gari athai di khe ma tong ou. Hing khe kroi khe taoh hing bo pho kroi. Taoh bo pho kroi hing khe jang bo sahka camera man jang sahka phai si di. Bo le khe bo le bo le bo le. Abo keha, abo keha oro ni khna tui sarao, ajang ni tui sarao yag khe, ajang khaoh ni tui sarao khe, ajang pipe kaham ye tui sarao khe, pura ro le 100%, 100% ro le tui phaimaimo de ha bo le. Si o de taoh nara. Akhe abo sarao ya khe phaimaimo de ha, phaimai de ha la abo le si ya. Bo tui waiha suh de sarao ha, saraomo de waiha suh de sarao ye para ni brouh tui de mano ha boro wo. Jat, jat se mani ro le je phaimo le bal ha. Sarao pho ni ya kho, ma pho ya kho, ta klái se, sarao bo le. Acha, totally bo kare o bo water point boro snammo, bo bsa bosor so kaha la pha sanai khe. Bal ha, 4 bosor, 5 bosor kaha bo. 4-5 bosor kaha ne? Kaha bo. Hing khe tui yagmo le saksu soklai thala mane abo tui no sarao ni hing khe yagmo le. Bsa bosor, bo bosor bo 2026 o de khe ya. Bo 2026 o khe ou. Khe emle abo tui sarao nai, sarao lai phuh wo 1 mas le kaham na. 1 mas. Acha, khe bo kmamo no khe, te bo kmamo ni tui ya bo jara taoh wo snam phainai, welding khe phainai rao le ma suh de samo rao de tong, brao le bo phai de nuh phai ha. Abo phai ye nuh phai no, bo ma tang edu so nuh nang ye, bo kma mi hing no sa no, edu khe case pathao nai hing sa tong ha. Hing khe chung khe, je bo ni banaimo wo se, bodei khe khemo le nuh ya. Bo 4-5 bosor SDO khe sa tong ha case pathao nai, jara bo kma ni ma, hing khe bo case pathao nai ma le spo ni no tui ye, spo no tui ye case khe ni hing mi klái ma na, para brouh no tui ye de na, bo water point no boro naisa tongnaima, boro keha spo ro chakri khe tong ro wo. Tui sarao naima spo. Abo le bo phonai bo sa ya, je bo abo kma thanngmo bsala no, bo photo bu ye toingra di, bo case pathao nai. Ani asa je sa ou, bo no case khe nai, para bo no case khe nai. Mane keha no bo mung ka ya. Nrao nai ye nuh khna, tai phuh ang keha video snammo. Video snammo ni digi yo no, abo tanki aro ni, aro khe bo tui luhsa nma, hing khe taoh boro khe bo tui da phai nma. Aro ni tanki ham khe se ro tui hahphai nai. Abo nang nai ye naigra di, bikhe obosta ong ye tong, tanki ni obosta bikhe khe tui yag. Nai di hing bo, hing bo khe se pai tong. Mphun chi yo snam ye bo khe khe te ha, mphun chi yo kma lagai te ha, maha pho buju ma kroi, aste maha naigra di hing, ekdom alidra, maha mane nosto ha na khe. Jodi tui phaiphi nang bo se ro rao le tui nungmai ma, tui phaimai ma, sa sombok song kha bo khe song tong. Khe ba jang rao phnuh di cameraman, jang phai di. Bo se aro tui phai ye ro hahphai nai. Ro hahphai khe se bo boro para ni brouh tui ma nung nai. Ro tui hahphai khe se ro para ni brouh tui ma nung nai, are khe tui se ma nung ya. Khe ongpai ye tong. Nai di. Phai di, ang bo ye boro ni keha knoi khe takhu khum ma pha joto boro tongnai para houhgra rao no pho, keha rao no pho, je bo tui ye khaukchi tongnai rao no chung sung ye khnanai taoh wo. Phai di, jang kha phai di. Poila wo nini snimung sa sa ra di. Nini mung khe kma? Aini mung khe Koktiro. Bsa mung khe? Bsa mung khe Jaduma. Bo para khe kma para hing ya? Bo para khe Patlangrai para. Patlangrai para. Nrao jang jang khaoh tui khau la pai tong? Jang, jang slung bo khouh khaoh bai, baikhlai khaoh bai se khau mano. Khe jang khebu para baikhlai chalma se ong tong. Chalma de ong tong. Khoi ni bsa nchi ma thanng da ro tui khau pho? Khoi ni 7ta 6ta khe thanng pho, o, sakhouh khuih bi yo na khe tui mai thao ya. Tui mai thao ya. Aro nrao tui khaumo le tuisa de na kati je maha tanki kha tei boro khe de tong de? Tui khando, tui khando tokhlai ye khau numa tong na. Tui khando tokhlai khau mano. Tui khando le bsa tui ktor khe phai? Steh ha se. Chiri ri khe mano khau mano mi. Acha, nrao tui khau thanng khe ro no nchi thanngmo? No nchi thanngmo mane aro tui khau ye kasa bi nai khe bsa somoi so balu? Saja ka to a khe ong bi yo. Nrao no tui de baoh ya? Baoh ya. Tui baoh ya de, gari bai tui baohmo? Miya khe waiha chouh phaimo ni phai ya tele. Waiha chouh de phai kho? Waiha chouh phai ou. Nang toi mai ya ma bsa bosor ka hala bodei khe toi kati thanng thanng ye toi ma khaumo no para ni brouh rao bsa so baluh hala mane. Baluh ma tang tui rao kaha. 3-4 bosor tui akhe ma nung ya mo bai ma tong pai hai. Toi ma nung ya. Acha khe bo tang nang para lai nai keha tanki snam ye te o toi tanki toi luhsa ma. Toi luhsa na snam toimo ni tui ye nrao kma no sa chung bo toi tanki dai di dai di snam ye ri phai ma. Chung abo toi mai thang ba wo toi akhe dai ta khe ye mai chung o chung toi kama khe snam ye bo tanki snam ye khe khe chung kama. Chini mane toi sujuk hamu kau. Sujuk hao. Abo khe mai kha. Dai di snam ye ri phai nung kau. Dai di snam ye ri phai nung chung ma chao chung. Nung khakchang ha. Taoh wo ang phai ye souhphai phi ha uchih bo, among se klái ou, aini among bai kchih ma ba among. Among no ang sung ye khna nai, tini yo ro toi ni baoh panda wo bsa khaukchi mang tong, brang to tongmo se baluh ha, brang to burchuh burang ha ba. Bsa khaukchi chung mphuh chi yo toi ma nung ya ong tong. Hing khe toi ma nung ya mo thaoh phi ya, tini lama tikuh ma pho no ham ya. Khong tongmo panda wo ang among no sung ye khna nai. Among poila wo nini sningmung sa sara no kma ma hing ya. Ano khe Norbai ma msumung khe bo Litop se. Litop se. Hing khe amo nrao le toi le mtui khau ye nung pai tong ro le? Toi le mitro je ma nung ou, longbo khouh ma nung ou, chung le ro le toi khe ma khe. Ma khe smuh khe pola ba pai tong nai. Tini rikang chungkang kaimung chungmung pho mtui sni ya khe pai tong nai se toi gun wo. Toi ma nung ya, toi pho ma pho ma nung ya, toi khouh ma pho no subida mane hamya kau. Ma no ma nung phi ra ya khe kuah no ma rao le ro khe si ya na. Ar khe ma tong khe tongphaimo baluh phi ha. Mane bo siksuh ka no ba amo bo para kha chámo. Abo le ang pho samai ya nai, ba le baluh ha khe. Aini phu rao steh phang tu phuh nang no steh ho mu sa sih sa suh no he na. Asuh bosor le ka phai ha na. Hing khe amo boro wo toi tanki keha snam ye te ou, toi tanki snam tongmo chung taoh wo thanng nai phai mi, toi tanki emne current ba le on no tong ou, hing khe toi tanki yo toi phai ya. Toi phai ya khe tongmo ba panda wo, bo abo toi tanki no tui, aro toi tanki ni toi hamya khe ro se toi phai mai ya khe tongmo ye. Aro no tui le je nai tongnai je, mane bo video no nai tongnai rao no le kma jama kau kchai mchu amo nrao le toi mai mchumo ba panda wo. Akoi toi mai mchumo ba je bo nai tongnai rao no akoi chung le toi ba o mang lai phi tong ba, dai toi mai ye nuh naima. Mai ja khe tin khnai no are tong jam. Toi kroi gun wo. Dai di dai di snam ye ri phai nung thou. Dai toi snam ye ri phai thou, are hing ye ma sa na. Ang khe nang nai nuh khna, bo khe se ong tong ou. Asa. Boro se toi phainai ni amo? Ro no phainai. Ro phai khe se, ajang ni luhsa khe ro phainai, ro phai khe se, ro phai khe se nrao ro toi ma khaunai. Nai ga de asta aborjona khe toi luhsa jora, mane buju kachra ong tha. Asta buju kri tha. Cameraman phnuh ga de, akhe jang ro are khe phnuh di. Akhe se obosta ong ye tong. Ano. Acha, atoi. Poila wo nini bsamung khe kma bsa la? Aini bsamung de? Bonderma hna koi. Bonderma. Acha, poila wo nung bo toi bo Patlangrai para wo toi nrao mtui khaula pai tong? Jang toisa bai se kom poto ya kho, asta jini hala chung no mom ya le, chubu kong song bai se suthai pe nai ha. Ma khai si chini i. Acha, bo mane bo para khe ma para? Patlangrai para. Patlangrai para. Toisa thanng ye toi ma khau ou. Toisa thanng ye toi ma khau mi. Asta jini hala ongkhai khau ye bo chini yasku sam se latha sung se. Aini bura jobori are latha ko. Ko sung se ma ho saja ou. Toi bu mai ya. Nrao bo toisa thanng ye toi khaumo le. Aro toisa wo le kma bikhe toi khando de na kati de? Toi khando na koi chiri ri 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 khe se ongkhau tong ou. Kaham khe pho sio ya. Toi khando de ma khau. Phuaing ni bsa chi ma thanng. Pre phuaing ni taoh bo akhai ni sapa lo no thanngmo chi u. 10ta 11ta se thong ou. Pa brouh da ro thanng de toi khau poi no pai tong ma jan jan kati khe de tong de. Jan jan kroi je aro kroi ha se. Acha, ang khe bo ta o tai pho nuh bi phai ou, abo para o, bo nang para salai nai tanki. Tanki toi kroi khe tini lasing toi phai ya kha ong ye tong ou, bo tanki le bsa bosor kahala snam tongmo, toi luhsa ma toi bai no. Bo le koju tui si bal ha koi ane, abo le koi sa bo khe ruh ya, sa ruh mai ya. Acha, nrao le sorkar no kma sani chung je nai tongnai rao no tui mai de mai mchu nrao? Ma mai mchu ya phi nai chung ba. Tui mungha kaham khe ri nai nang ou chung no. Tui mungha kaham khe ri nai nang ou. Akhe bini thing yakgu yak thai ong chá pho, tha chau chá pho, tui no kaham mai nang ou. Tui no kaham mai nai nang ou. Acha, bo para le bsa bosor so ka no? Bo para khe 10-12 bosor ka nai ha. Bo tongmo. 10-12 bosor ka nai. Ro ma tongmo. Abo se tui se kaham mai khaoh nang ya. Para bo khe para kta kham de klái. Jate koi bo para ktorma ktorma hing ye para kta ma khamo. Para kta khamo mane skang le nang mte tong? Skang le chini o ma tang si tong ou. Jang Sanando wo. Sanando wo le tui de tong? Sanando pho koi taoh se tui rao sasu rai te o koi taoh pho, aro Sanando pho. Bo tai pho khnamo dei khe bo tui tui keha bai sa jang thanai ma hingmo, ajang Sanando pho de thanng na, sutu rao kha ni baoh de bo tui snamo ba. Ajang, ajang ni pho thanng nai ma hing no rai le raimo no are pho ajang le thanng ya na do. Chung ba suh si thai ya ta. Khe tre tha kau, aro current lagai, current, mane current kuthi lagai tong ou, current being pho tong ou, aro current pong ye tong ou. Khe current pong ye tong khe to, current tong khe tui to mai nai dorkar. Khe ong tong ba ye. Nrao le current le ro para le current tong de tong, na aro mang de ri ya. Ro para pho tong ou, ro para pho tong ou. Acha, bachoi, poila wo nini mung khe kma? Aini mung khe Ojirung. Ojirung. O, nung khe ro para ni de? Ro para no. Bo para khe kma para hing ya? Patlangrai para. Patlangrai para. Acha, nrao mtui yo so tui khau no pai tong? Jang tuisa tui mai kha ya, ta tui chrongmo no naising ye khau ma tong ou. Tui kham pho ri ya bo khau nung ma tong ou. Hala tongmo bare si ya. Tui blung. Tui sasa khe somo no se tini nung ma tong ou. Bsa bosor ma nung nrao abo tuisa ni tui no? Emne ma nungmo no bo chung para khaphaimo 12, 10-12 bosor thaoh ya. 10-12 bosor thaoh ya ha. Abo tuisa ni tui sroh nung ye ma tong ou. Aro no nung ma tong ou. Hing khe je taoh wo, mane sorkar to tui gari bai baoh baoh ye ri ou. Gari bai tui baoh rimo nrao gari tui mai sao ya de? Mai phuh mai mai ya phuh mai ya tong na gari tui pho chung ba. Arphuh mai phuh mai mai phuh mai ya ba ya bai le kaya ha kau khe. Kaya. Acha, khe bo nrao para laina wo tui tanki ta o, tui tanki snam ye tui yamo. Takla se tui phai ya khou, 6-7-8 bosor kha, takla se tui phai ya khou mo le. Nrao le abo bini kau no tui le nrao ma suh sani choungmo rao tong. Akoi chung le sani chung, chung le chung tong jamo no, bo tui rijamai ni tong ja khe. Sa chung no, chung uaisuhmo bai khe ye, chung no pho uaisuhmo bai khe ye, brang rija khe ham khe jamo hing chung no. Dai di, dai di, abo machine no bo snam ye ri phai ni ongthou, chung no pho no tui mai ri ri nai ongthou. Are hing ye chung mai ri jao. Abo tui baoh no chung betha khe taoh wo ma hing ma tong, chung ma tong. Tui pho kroi khe current rao le tong de tong ro para, current available mane sob somoi khe current mai thao de nrao? Current le taoh wo le mai thao phi tong kho. Sob somoi no hoih le hoih de taoh wo le. Taoh wo khokchi thaohmo khe bo tui baoh panda wo. Khokchimo no tui baoh no taoh wo. Betha ma tang tong. Nrao aidroih ni bsa jora bahchai tui ma khao aro? Aidroih ni thanngmo se, wa wa le 10ta 11ta rao se baje phai ou brouh. Ekbar ong thanng khe abo no brem brem bahcha se je na nal khe sihlai pho khau ma thong wa wa khe do ma tong khe thong le. Sihra di mai bo ya. Mane bo nini nouh bai, taoh bo nung boro se tui, boro se tui, mane blung wo thanng ye tui khau khe ro se tui binai ba. Bo nini nouh bai kati bsa achal no? Chal tong ou. Waiha kati thanng le khe gonta ksuh nang? Gonta ha tui nang tui sing tong ou. Kati le chal gonta ha nang ou.